Den e caso aki, e seminario cu a tuma lugar siman pasa pa loke ta trata nos grandinan, adultonan mayor den nos comunidad, sigur ta di elogia. Loke si ta straña nos cu ta dura 3 aña prome cu ta organisa un tipo di conferencia di nivel aki, pasobra nos for di aña pasa caba a mustra riba hecho cu loke ta tumando lugar cu nos pensionado aki na Aruba no ta aceptabel. E ta un tristesa, e ta un berguensa, mi tin cu bisa, cu e forma cu nos grandinan mester biba. Mi a reuni aña pasa, segun mi, den luna di october, november, cu e organisacion di OPA, nos a sali afo, nos a mustra riba hecho cu mester duna atencion na e pensionado aki na Aruba. Mi ta kere nos ta e prome organisacion cu a sali afo y a mustra riba hecho cu nos tin entre 24 pa 28 mil pensionado aki na Aruba. Di 24 pa 28 mil pensionado aki, 14 pa 18 mil di nan ta biba cu entrada bou 900 florin pa luna. Bo no tende 21 miembro di parlamento pa riba dje, bo no tende partido di oposicion pa riba dje, tur hende ta simplemente cu nan propio agenda bezig, pero nos tin un grupo grandi di nos comunidad cu merece atencion. Nos sa cu proposicion, nos a mustra e hecho tambe cu si simplemente bo legalisa e un indocumenta aki na Aruba, 12 pa 5 mil hende cu ta indocumenta, pero cu ta trahando tur caminda, cu no ta pagando SVB, no ta pagando AZV, no ta paga belasting, no ta contribui na e desaroyo economico di pais Aruba, cu si djis bo envolvi nan, ya caba bo yuda e grupo di pensionado cu awe ta paga volle pond 9,5% di loke ta trata AZV, cu ya caba lo bira un alivio pa nan. Nos a mustra e hecho cu no por castiga e pensionado ora cu bay busca un entrada extra, ora cu traha un pastechi extra, ora cu huur un apartamento na su cas of tin un di dos trabou, bo ta castiga nan. Y ultimamente nos a papia tambe riba hecho cu nos ta crea, nos ta kere cu na momento aki, cu tanto nos mester hende pa yuda nos forsa laboral, di con un maestro di scol, por ehempel, tin cu bay na su 60, 65 aña cas, siendo cu bay 5, 10 aña mas di duna di su mes pa por sigui traha. Na Aruba el a bira un ley practicamente, of ta ley, cu ora bo yega bo edad di pensioen, bo ta wordo retira automaticamente. No, nos ta kere un cambio aki nan. Nos ta kere duna oportunidad na nos grandinan, esnan cu tin experiencia, pa sigui traha te caminda cu nan por. Logicamente, bo tin cu parkeer un rato na pensioen, por tanto, duna hasta un bonus na final di tempo, si nan traha 2 aña extra, 3 aña extra, 5 aña of 10 aña extra mes, bo ta duna un bonus na ratio di e pensioen cu nan no a cobra, pero nan ta biba e ora di nan salario, cu un entrada hopi mas halto. Tin hopi hende fuerte cu por sigui traha, y mas ainda, ora nos mira cu e cifranan y nos a trece esaki dilanti den un conversacion cu nos tin cu OPA, cu un di cada cuatro pensionado na Aruba ta wordo considera cu ta biba den pobresa. Nan ta biba den un situacion cu nan no por tin cuminda suficiente of saludabel pa pone riba mesa pa nan come. Un di cuatro pensionado aki na Aruba oficialmente ta biba den pobresa. Esaki ta inaceptabel.